Pinih ajeng Ratu Murdaning Jagat Bali sanggen banget wangiang titiang. Taler Ratu para pamiarsa sareng sinami. Sadurung titiang ngaturang sesolahan sane marupa drama gong. Pinih ajeng aksi miwah sembah pangastungkaran titiang. Om Swastiastu. Atur pamaksana. Pinaka pangantos sembah titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas. Sida ngatur sesolahan sane marupa drama gong. Dumadak dumadik. Sangkan pusir cang Ida Betara Pemangkas. Sida titiang ngaturang sesolahan kadi pekapuran ring sareng sinami. Ayo. Ratu para pamiarsa sareng sinami. Umuring cerita sane mabuka lahir mati. Ayo. Ratu Ida Dane titiang sareng sami. Sane pawikan ring sekolah drama gong. Ledang, Iratu sareng sinami. Ngicén titiang pawarah-warah. Ngicén titiang piteket-piteket. Lamakane wenten anggen titiang pamargin. Dumadak dumadik, sangkan pusir cang Ida Betara Betari sareng sinamian, titiang taler Ratu sareng sinami. Mangguhin dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Gebuk jagat urip. Semeneng bayang Kasbang, Dik. Apa kopi, Bang, nih, banyak semangat. Arah aja kopi. Sedikit. Astuti. Astuti itu Eka Padmasari ya. Oh, yang Seruki Eka Padmasari berarti Sumobatu. Yang duang Seruki Dwi Martani. Dwi Martani. Sing juga yang duang Seruki. Yang lu Ri Kaula Busana. Ri Kaula Busana artinya pede. Percaya diri. Oh iya, dilakukan menghadap. Oh, tuh. Pede tuh. Ya, kalau mau pidato, kalau belum Seruki, dia percaya diri, Pak. Nah, iya, pedang Seruki. Yo, Catur Wanara Rungsem. Oh, oh, boleh ngaco. Oh, goyang, goyang. Lima, Mas. Ah, aja kamu tuh kayak kapan ya, tuh, ngeliung-ngeliung, kan, nyenang. Ini ada nih, apa kerana ini di dalamnya? Ini komandan IKM. Oh, IKM Bangkit Bali. IKM. Oh, industri kecil dan menengah untuk membangkitkan rakyat di Bali. Kira-kira Ida Agung Gedung Jagat Korin ada Ida Suba Wikan, kemudian minum-minum lenjoh kan masuk naik. Nek ini sing anu, ini perlu jin level. Ada pas awal-awal ini jin ke sida kita. Sing ada, dan suba terlindungi ada Pergub. Aduh. 1 tahun 2020. Oh, raga merasa kalau cara pusat sing dadi ngapak-ngapak. Yo, buat ciri tu visi nangun Sat Kerthi Loka Bali. Ini buat dasar Ida Agung Gedung Jagat di koné pinaka dasar piranti Ida Agung orang itu. Sat Kerthi nangun Loka Bali musik. Nek demen aku ngeranang. Ida Agung Gedung Jagat ini luwih gitu. Kéngkén yo papadang Ida Sang Prabu Dasarata betul. Guna mata Sang Dasarata, wala sira ring Weda, bati ring Déwa. Nih, kaluwihan Gedung Jagat. Oh, Mesir, Ida weruh ring sanegara Sastrawati. Bakti dari Ida Sang Hyang Widi. Oh, Dharma. Dharma lupin mitra puja. Oh, iya, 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 Ida Bali ring para leluhur Ida. Masih kesiring swagotra kabeh. Ring para semeton-semeton kami sami modabdab semeton. Iya, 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 Bu. Jalan tangkil ring Ida Putra. Jalan, jalan, jalan. Dik, dik, ya, kene ya, ini. Ayuning swarga. Napi? Idéwa nyawanang di mara ngawi. Pas itu, baru bintang pada gala jago, jagat sing ini, kéto. Nggih, niki berdasar Soalnya gua ada pelajaran déwék tadi. Nggih. Makanya dia suka, ada pelajaran sudah jadi. Maka orang jadi bisa. Nika patut. Kan memang yang di raosan nang langkah. Makanya dia suka ada nanti lah. Mangkin iya, iya, ini mangga becik aku ini. Kalau karyawan kan bau. Tapi rasanya perhatian rasa punika. Ya ampun lah. Napa kamu kau iwaka? Jadi, mendingan dia maafin gelah, dia kan mau gelah, ini malu. Mari ke bos, aksi gelah, cukup apa dia? Lah, kok ada wae lagi, itu mah dari dia. Oh. Titiang atas dulu, Bos. Oh. Iya, iya, sampai depan, Bos. Ada, ya. Waretan panada bungah lan bingah. Kasiratin dening tirta Sang Hyang Angayu Bagia Kayu. Saja. Buka atur bibiné musuh. Ngawinan gelah nadak sareng ngutus bibi pang prasida tangkil. Mula adané kuat lakar raosang gelah. Kéwala. Yén gelah né jani mararaosan. Bibi matembak lantas buka kéné, sing luung dadi né kayun gelah, tegarang baju. Yén sampun Bibi mangké. Kéto masih bibi catet. Suksmayang gelah pesan. Buat pangubaktin bibiné maka rwa, ngiringang gelah, marabian dini ngiringang Ida Hyang, dini di puri kauripan. Sayang lan tresnan Idané, saja tan kandi-kandi. Rasa sing prasida maan ngelah ngraosang, buat mautama kayun Idané matutin gelah. Apa buin? Adané naké lingsir, pamekas Ida I Aji, kalih Ida Ibu Agung. Sayang Idané mamantu tekén upadan gelah, kénkén kadi rasa, Ida nyayangin putran Idané, kéto nyen sayang Idané mamantu tekén gelah, tuning awinan rasa kayu kayun gelah. Paman monggo. Pokokan, sini pokokan, besul. Paman. Ya. Demuda dadi paman padidi tangkil mai. Mentakan gelah Ida Beli Agung. Ibu paman moyo. Tapi gigi aneh mai. Itu tapi foto nanti jauh. Beh. Karena sapunika, udah boy kono. Déwa sareng Ida I Ratu madandan-dandan. Tapi lupa dija tu, gelah masandur dija. Paman Surya. Ya. Nang gelah-gelah paman matur gelah, gelah uli tuni dini di taman kairingan panuan jeroné maka darwa. Ada sing beli agung gelah. Nak kéngkén, nak beneh paman matur. Iya, nak beneh-beneh, kemudian dia tua-tua matur di tidong-tidong. Kénten kenyataan itu lebih ada. Naé. Tiang kok sekat. Uli tuni tiang ngiring Déwa Agung Istri ini ada, sing Déwa Agung Putra. Sing Déwa Agung Istri ada. Sing ada, sing ada. Apa dék saja gelah sing. Saja pesan to, Bibi. Apa dék saja gelah sing madaya. Ningalin puri, ningalin aké lingsir, gelah ngaturang ayah, marabian mai ka puri kauripan, dong néko kéné tepukin gelah, sakit kayun gelah, Bibi. Eh, mai. Mai, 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 mai. Ini céng, céng, kebisa kedua dia. Kaki tu. Di jangan dalam. Gelah kasengguh, madandan-dandan ngajak ngomong méngan. Itu. Di sini ada kos tuni. Nyai pangawak, Nyai masih paksakan apa? Iya, apa sih bicara ada kan dulu? Ini kita. Gelah koné madandan-dandan ngajak istri, mara koné. Ya, coba sekarang bukti ada, bukti. Saksi ada, saksi ada. Yang saksi ini yakin lah, ini ninggalin lah, madandan-dandan ngajak lu. Hah? Imoyo. Imoyo. Wah. Wih, mati dia. Ajan jelema bungut usah, nih. Bungut usah. Bungut si usah. Eh, jelé bungut, jelé ati, jelé. Kenapa ini? Terus saja bungut siuk, saya bukan buka. Ya kan? Gelah ngajak nak luh lénan madandan-dandan. Kéto, atur sing tekén rabi lah, jadi kanti lah, kanti pedih kéné lah. Duga ya, Yai. Hah? Iya, ada dengan aja. Saja apa sih? Iya, makanya, makanya. Ada nyawa. Wah. Oke. Oke, oke, oke. Punapi atur titiang akan belum koné. Dadi biin mabalik puri paman matakon. Kadén busan paman mai tangkil tekén gelah matur. Ida Pang da bakti jani diraos dianggep ci bakti kéwala di pangaksana tuna. Aja yang ini. Pang da dadi tangan gelah. Ya! Mati. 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 Adi lo itu nak mati ya. Bocah mati. Bocah mati nih. Iya. Ya mati ngidang ngomong. Kalau tiang mati ipun tiang lah nyama niki. Setonen ci mati matur ci. Bila pada pesen ci reraman sini. Oh, iki lho. Sampun pelungguh bapak dua ini sing duka. Cicing nas ngrénang pelungguh Kodawa, pelungguh Kodawa kan wau marabian. Napi dasar nak marabian? Terus cinta. Cinta yang terjadi di cemburu, terjadi cemburu. Wau titiang matur, Ida Raka mendadak cemburu Ida Yari. Berarti Ida cinta dengan Ida Kodawa. Oh. Oh. Iki sing Yén lo nganten ngajak to, beda hasil itu, produksi itu normal lah ini. Ya lo aja nak sini, di sini dengan background mana? Oh, ya. Siapa dulu, Bang? Hah? Dia anak kawan. Apa kenapa? Dosen itu. Bapak Menteri namanya. Wih, sangkaning bingkas Yai Mulya mawastu Jawa. Lanjut gedé ya diri. Injil pangampura mangkin ragan Jawa. Lihat, tan sanang nika maosang beli. Sané mangkin, sanang patut titiang sané nunas pangampura ring linggih beli. Dong sampun déréng wénten saksi lan bukti. Titiang sampun. Bahkan udah setengah jam. Nggih, titiang sané mangkin. Asapunapi baos beliné. Mangdané yukti asapunika yukti. Daging kayun beliné ring sikian titiang. Dumugi beli nénten madué kayun madua para ring sikian titiang liang. Iya, wis menang saya. Beli inget, sumayan beli kelawan adi. Mapinunas ring Ida Hyang Brahma Kawi, pang sida idup sarika mati sami bareng-bareng. Wantah nika sané dumadi.